Pajongjong hami rinding dison. Na marhulahula boru, na marhahamaranggi. Andorang so hujalo hami gondang mulamula. Amang na malo nami, asa alualuhon damang jo tu Amanta Pardenggan Basa i. Anggiat di na mamungka sahat ro di na paujungkon ulaon on tongtong dipasupasu Debata. Alani alualuhon damang jo. Mauliate ma na malo nami. Asa alualuhon damang jo tu amanta raja, inanta soripada, tu situan na torop, anggiat di tangiang ni nasida tongtong dipasupasu, tarlumobi ma di pinompar ni damang on. Alani alualuhon damang jo. Mauliate ma na malo nami. Asa Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Andorang so hujalo hami gondang somba, baen damang ma jo sian i gondang mulamula i. Mauliate ma na malo nami, nunga tangkas be dibaen ho gondang mula i, marmula gabe ma tutu marmula horas. Tarlumobi ma di pudian ni damang on. Alani baen damang ma sian i gondang somba i. Mauliate ma na malo nami, nga toho be ho parindahan na susuk, parlompan na tabo. Nialap manogot tinaruhon botari. Nuaeng pe asa mangaliat jo hami anggiat liat panggabean, liat parhorasan di hami na marhahamaranggi. Baen damang ma jo gondang liatliat i. Mauliate ma na malo nami. Asa tampulan ni Sibaganding ma inna di dolok ni Pangaringan. Horas ma di hita na marhahamaranggi, tondinta ma tong marsipairingiringan. Nuaeng pe, asa marsisisukan hita na marhahamaranggi, alai songon on ma ate. Hami ma ro, hamu jongjong ma disi, hami ma ro laho maniukniuk hamu ate. Mulai sian poda ni suhut. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi. Mulai sian poda ni suhut. Artina, ala nunga somal be taulahon on. Molo tung pe annon di na marsisisukan on, las hupasahat hami songon ganti ni andung nami. Las ma ro ibana nang tondimuna ate. Adong surat isi. Amang na malo nami. Ala nunga moru bilangbilang nami, pomparan ni Borsak Sirumonggur, las dison ma hubaen hami andung nami, baen damang ma gondang siuksiuk i. Ama ni Kembar. Pak Kembar parjolo. Mauliate ma ate. Ui bona hasuhuton. Tung songon i pe nangkaning haroro nami, hahamuna. Hata ni na matua mandokkon otik inna sipir ni tondi godang sibutongbutong. Tung songon i pe dalan nami, songon ganti ni andung nami di parlao ni anggi on. Ba las ma ro ibana nang tondimuna, sibuat boti ma hami sian dongan tubuna. Mauliate. Jadi nuaeng pe angka amangboru, ala nunga simpul sian hami hulahulamuna, partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna. Ingan nunga dibuat hamu be gondang mulamula dohot gondang somba dohot gondang liat. Sisada jalo ma hita disi angka raja ni tulang. Jadi nuaeng pe marhitehon di pangalap ni Tuhanta, i ma tulang on, ro hami angka pargellengonmuna sian angka luat na dao. Tarlumobi ma na hujumpangkon hami na dison. Jadi nuaeng pe angka raja ni tulang, Adong do hata ni natuatua na mandokkon, asa sititik ma inna sigompa, golanggolang pangaruhutna. Tung holan tangan marsomba pe hami angka raja nami maradophon hamu, sai mangkorhon ma di hami angka pasupasuna. Jadi nunga pe ro ma hami angka raja ni tulang marsomba tu adopanmuna. Amang na malo nami, di na laho borhat nama hami manomba angka raja ni tulang on, baen ma na hombar tusi. Ndang tois ni rohanami maradophon hamu. Tung i do na boi hupatupa hami. Martamiang ma hamu angka raja ni tulang, asa gabe na niula nami sinur nang papahanan. Tu hipasna ma nang hami di na mangula nasa siulaon nami. Sibotboti ma angka raja ni tulang. Mauliate ma bere. Marhite i angka bere dohot hamu angka ibotongku, gabe ma angka na niula ni tanganmuna di balian, sinur ma angka papahananmuna na di huta, tu tiur do pansarianmuna. Horas ma hamu di panganan toa, suang songon i na tinggal di huta. Ibur magodang ma di hamu na metmet, pengpeng ma hamu angka amangboru nami, bere nami matua, rasira saur matua. Emma tutu. Songon i ma songon hata mauliate dohonon nami tu hamuna, boru, bere, ibebere nami, suang songon i angka iboto nami, namboru nami. Mauliate ma tulang. Ala huida hami somba do hamu marhulahula. Mangarade ma hamuna angka iboto nami, asa ro hami manebetebe hamuna. Jadi masisungkunan hita, dos ma roha. Naung sahat ma i angka raja ni tulang sabesabemuna tu hami. Holan hata pasupasu i pe dipasahat hamu tu hami. Nga gok roha nami angka raja ni tulang. Nga gok rohamu angka bere. Mauliate tulang. Gabe jala horas, antong tapangke ma tingki. Upe suhut dohot si pitu dai. Upe suhut dohot si pitu dai. Jalo. Pak Hizkia, i do. Si pitu dai ne. Deha aha de amangboru mamora? Na iboanmi aha de? Eh? Pete jo. Nian ma jo upe suhut dohot ulu. Nga. Olo, pete jo. Nga. Asa ahat. Te. Nga be. Oke. Talian tu partambaran naung hita jalo. Tiop. Toe, tiop be jambarna asa talian tu. Amang na malo nami. Asa huliathon hami jo hasahatan na hujalo hami sian bona ni hasuhuton nami. Baen ma jo musik na hombar tusi. Rata, antong na malo nami. Asa nitahan mual tio i na binaen tu panahatan. Baen damang ma sitio i, las dapothon ma tu hasahatan. Horas. Horas, horas, horas ma di hita sudena. Mangarade ma dongan tubu nami, mulai panamboli, anggidoli, hahadoli, sude ma pomparan ni Borsak Sirumonggur. Suang songon i ma nang boruna. Mauliate ma nang di bunganta, tarlumobi ma au na mewakili sian panamboli. Ro do hami dison turut berdukacita do i ma di parmonding ni natuatua on. Jadi anggiat ma tulus angka na tasangkapi boi annon tataruhon natuatua on di bagasan las ni roha dohot dame dohot di bagasan tiur ni ari. Suang songon i do tu hamu pomparan ni natuatua on, sai anggiat ma di pudian ni natuatua on dipasupasu Tuhanta ma hamuna, dilehon ma di hamuna hahipason, gabe angka na niulamuna, sinur nang angka papahananmuna. Suang songon i, i ma di pinompar ni natuatua on, Na so tubuan anak, tubuan anak, na so tubuan boru ma, tubuan boru ma i. Na so dapotan rongkap dope, sai anggiat ma dilehon Tuhanta sian angka rongkap gabe, rongkap saurmatua di hamuna saluhutna. Jadi songon i do, nang pe hami annon dua tolu hami na mangkatahon, sibahenon nami sisada bahen do hami. Tung songon dia pe annon na boi tarpatupa hami singkat ni ilu manetek, las ma roha ni badanmuna na manjalo. Songon i ma do hata sian hami sian Panambol. Mauliate. Dipasahat hami ma tu sian hami anggi dolimuna na dohot do turut berdukacita. Ala marsirang do hita sian hamatean. Molo sian pardagingon i naeng do nian hurang ganjang umur ni Ompu Hizkia. Alai didok Debata do, roha ni jolma marsangkap dalanna, Tuhan Jahowa do anggo patutu langkana. Nunga dipasingkop Tuhanta ngolu ni Ompu Hizkia. Jadi di hita na marhahamaranggi, tarlumobi ma sian hami anggi dolimuna, gomos do dohonon nami. Asa martangiang hamu tu Amanta Debata, asa tibu tarapul ilu sian hamuna. Martangiang hami pinompar ni ompunta Borsak Sirumonggur, di anak na so marhasohotan, na so haru singkop dope, asa dung di pudian ni Ompu Hizkia dipatupa, dipasahat Amanta Debata, asa tibu marhasohotan di na so maranak, na so marboru. Dung singkop annon tapataru Ompu Hizkia on, pasahaton ni Amanta Debata marhite di tangiangta na marhahamaranggi pinompar ni ompunta Borsak Sirumonggur. Molo pe tung songon i hata na jempek na boi hupasahat hami di bagasan tingki on, hahadoli, martangiang hita tu Amanta Debata di hita pinompar ni ompunta Borsak Sirumonggur, tu ari na mangihut, asa dilehon Debata di hita sitorop pinompar, tu anak na pistar, tu siganjang umur. Molo pe tung songon i hahadoli na boi hupasahat hami di bagasan tingki on, songon na manosoi manungkolnungkoli haporseaonmuna di bagasan tingki on, las ma rohamuna, sidok boti ma hami. Apalagi tu nantulang Ompu Hizkia, sai huingot do tingki sahit ni tulang on, asa holan tingki mangolu inanta dohot Amang Jojor, sai holan halak on na tolu do sai mangkatahatai alaman nami. Ro ma inanta, didokkon ma, ise do hita parjolo laho, parrohahon hamu saotik. Jadi kenyataanna sude do hubereng gabe lewat di taon na sasada on, taon 2023. Pintor parjolo ma inanta lewat. Hape tong dohot mangihut, pintor Ompu Sigalang. Bah, lungun hian do rohangku. Habis muse angka i hutanta on. Pintor mangihut ma dohot Ompu Romo. Alai ma parjolo inanta na hualap, dialap Tuhanta i. Jadi dohot on maksudhu, ai hita angka na mabalu on na sian, asik do sebenarna, songon na hudokkon tu nantulang. Ai anggo sonari di bagasan minggu on, adong dope manghibur, las dope rohanta. Alai molo dung annon tapasahat tulang on, tinggal ma holan nantulang, ai dison do. Sahat tu sonari, sai hurimpu do na mardalani inanta, ndang hurimpu do na. Ima, nga 3 bulan. Dohot maksudhu disi, asa tumibu do tarapul roha ni nantulang. Ai na ummansit on di hita do, di nantulang on. Nga hualami on. Dohonon nami, hami sian boru, naung pungu nuaeng dison dohot angka bere, ibebere, hami angka na marhahamaranggi, hami boru on. Holan sada do sidohononku nantulang, songon sada utusan sian hami boru mandokkon hata ni Tuhan i ma tetiop da, nantulang. Didokkon di Pilippi 1 ayat 21 i, gomos do ondorhononku tu hita sudena, nang tu ahu ndang holan mandok, aha didokkon disi, ai Kristus do inna hangoluan, laba do nang hamatean. Jadi pos ma rohanta disi, di ngolu ni tulang on berusaha do imana pajonokhon dirina tu Tuhan i. Jadi pos rohanta nang pe naung lewat monding tulang on, pos ma rohanta, molo tondina Diain Debata do di harajaon ni Debata di banua ginjang. I ma jo songon sian hata ni Debata. Jala tu sude hamu angka laenami, dos ma rohamuna. Ate. Adong hata ni natuatua na mandok, nian ndang na pola na mandok dia au, alai hupasahat on, hata ni natuatua na mandok, metmet inna bulung ni jior, alai on metmetan do inna bulung ni banebane i. Toho do godang hata angka sibaen tigor. Alai di tongatonga ni punguan na songon on, sai gumodang ma nian sude sibaen dame. Jadi tarida ma annon las ni roha berengononnami nang huta, lumobi di hamuna angka na marhahamaranggi, tu joloan on, marhitehite naung parjolo angka natuatuanta borhat, las sada ma nian rohamuna, dos ma rohamuna. Berengononnami ma on, hami nang dongan sahutamuna. Jadi pos rohanami, hami sian boru, tung saotik pe hata sian hami, sai jangkon hamu ma i, las ma rohamuna manjalo i, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, songon dia pe nuaeng na boi uli otik dipatupa hami songon ganti ni ilu, las ma rohamuna, las ma rohamuna manjalo, jala sahat ma sude pomparan ni natuatua on luhut tu panggabean. Songon i ma hata sian hami. Siluan ni tangannami on, amang parmusiknami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Boru, boru, bersiap-siap manjalo, boru. Tung songon i pe na boi hasahatan hupasahat hami tu hamuna. Hata ni na matua na mandokkon, tintin ma tinopa, golang-golang rahut-rahutna. Otik so sadia na boi hupasahat hami songon hasahatan ni ulaonta di bagasan tingki on. Amanta Debata ma manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Jadi dos ma rohanta dongan tubu, sian ise ma hasahatanna, jalo ma. Jadi parmusik nami. Tinahu ma inna mual tio, binahen ma tu panuhatan. Bahen ma sitio i, padomu ma tu hasahatan. Mangarade ma simatua ni boru. Horas. bulan na denggan on di taon na uli on. Di ma di partuat ni laenami. Ro hami sian simatua ni borumuna. Asa masirenggetan jo hami angka raja ni hulahula. Adong do on na pitu angka borumuna, na marsiangkangan tu siangkangan, si nomor dua, si nomor dua. Songon i ma sidohononnami tu hulahulanami marga Sihombing. Dison hami adong do hami pitu na ro sian simatua ni boru. Asa masirenggetan jo hami ate. Jadi songon i ma. Parjolo sahali mandok mauliate hita tu Tuhan i. Ala tongtong di bagasan hahipason hita i ma di na manutup ariari ni amanta naung marjunggalu on. Lumobi ma nang pangidoannami tu Tuhan i sai dioloi ma di hamuna saluhutna, sai dapot ma di hamu ganjang ni umur dohot bisuk dohot hahipason. Lumobi ma di angka gelleng ni laenami on naung marjunggalu on, na so marhasohotan pe sai tibu ma dapotan rongkap. Tu angka na so tubuan dakdanak sai tubuan dakdanak ma nasida tu angka tingki na naeng ro. Di haroronami tung songon i pe nuaeng angka raja ni hulahulanami, na tarbaen hami, na tarpatupa hami, dohononnami songon dohonon ni sijolojolo tubu, bidang ninna bulung i botik, metmet bulung i parira. Ndang na mangulahon tois hami manang holi, sipatupaon tangannami do na so sadia. Antong dohononnami songon panggohina, asa bagot do na marhalto, dolok do nampuna hurihuria. Horas ma hamu na manjalo, tu gandana ma di hami na mangalean. Emma tutu. Pinasahat muse partingkian on tu angka simatua ni boru. Santabi ma di punguanta, i ma punguan Saur Matua. Dison angka nantulang, ro do hami anggo simatua ni anggi borungku, nga parjolo be au hahana abang ni helamuna on nama au nantulang. Tung au pe mewakili sian keluarga besar ni hami angka pamoruonmuna, na turut do hami berdukacita di parborhat ni tulangnami apala di bagasan tingki on. Antong molo hami sian angka borumuna tulang, angka tulang, angka lae, sada tangiang ma hita tu Amanta Debata. Anggiat ma tutu di pudian ni natuatua on, tulang on, sude hamu angka pinomparna, sitorop pinompar ma hamuna, jala siganjang umur. Anggiat ma tutu sude annon angka pasupasu ni angka amanta raja, tarlumobi ma raja ni hulahula, annon na laho pasahatonna tu hamuna, asa ampu hamu ma angka rajanami, sahat ma na uli, sahat ma na denggan, tung songon i pe haroronami angka tulang. Marboha baenon ma, sabar ma hamu, marpanganju ma hamu tu hami angka gellengmuna, di angka na humurang hami, di pangalaho, di pangalangka, marsianjuan ma hita angka nantulang, sabar ma hamuna. Hami pe, tung na laho mulak pe hami annon sian tongatonga ni hutanta on mulak tu tonga ni bagasna be, tangiang masitangiangan ma hita angka nantulang da, sehat-sehat ma hita saluhutna. Songon i ma jo hata sian hami marga Sianturi, mauliate. Mauliate. Mas tu tadok tu Tuhanta i, diala parmonding ni ito on tutu. Nga ro be tutu hami, sipitu ama, helamuna nomor tolu dohot nomor onom on ma. Inang, sai hasuhuton ni Tuhan. Mauliate ma da, eda. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Suang songon i ma nang di hamuna raja ni hulahulanami. Tangkas do ro hami simatua ni boru marga Manalu na ro sian Tana Jawa. Tangkas di parmonding ni amanta on, di sisahat kabari amang, pintor tangis do parumaennami, taridu do parumaennami di simarujung ni natuatua on. Jadi di lungun ni roha ni parumaennami, ndang na holan parumaennami na marlungun ni roha do anaknami. Dohot do hami simatua ni boru mardok ni roha di parborhat ni amanta on. Alani do umbahen na didok natuatua, hau na madungdung, madungdung tu bonana, sude do halak malungun molo marujung ngolu ni natuatuana. Jadi di bagasan partingkian on ro hami simatua ni boru marga Manalu, tangkas ro hami na laho pasahathon hata penghiburan tu hamuna, unang gabe holan na mardok ni roha hamuna, tarlumobi ma di parumaennami dohot anaknami. Unang pintor dok roha nasida di parborhat ni amanta on. Dalannami amang patuduhon dok ni rohanami, adong hupatupa hami songon patuduhon bahwa na dohot do hami mardok ni roha parmonding ni amanta on. Molo tung songon on pe amang rajanami, na boi tarpatupa hami. Las ma rohamu rajanami manjangkon di haroronami, asa boi dohononnami songon nidok ni situatua, asa sititi ma sompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pangurupan ni simatua ni boru marga Manalu tu hamuna, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Jadi songon i ma hata sian Manalu, rajanami. Ro hami sian simatua ni boru, i ma naung martua dolok laenami. Angka raja ni hulahula, dos ma rohamuna paborhathon laengkon, dos tahimuna mangulahon na uli i, asa anggiat asi roha ni Debata di pudianna. Sai dapot angka aek na tio hami angka pargellengonmu, lumobi hamu angka na mardongan tubu. Di siala ni i adong hupapungu hami songon ganti ni ilu manepe. Didok na matua, otik sipir ni tondi godang sibutongbutong. Otik so sadia pe songon ganti ni ilu manetepnami, ndang na mangkulit hami angka raja ni hulahula sipatupaon na suada, alai martamiang ma hamu tu angka na mangihut. Boi umbagasan on laho mangadophon hamu raja ni hulahulanami. Sidok boti ma hami angka raja ni hulahula. Nami, asa hulian hami dolannami mangurupi angka raja ni hulahula i. Asa hulianhon hami jo baen damang na hombar tusi. Liathon. hasahatan ni ulaonta di bagasan tingki on. Hata ni na matua na mandokkon, asa dengke ni sibalean ninna ni halak sian lapo. Horas hami hulahulamuna na mangalean, ba hipas ma hamu amangboru nami na manjalo. Ima tutu. Uduti ma amangboru sititi on i. Jadi nga boi ate. Amang na malo nami. Didok angka na matua, asa tinahu aek tio binahen tu panuhatan, laho pangenggean ni boras. Baen damang sitiotio, las padomu tu hasahatan, hudokkon hami tolu hali horas. Mangarade ma tulang nami Manullang. Tulang nami Manullang dohot tulang na robot. Tulang nami Manullang Toga Torop. Mangarade ma hamu raja nami. Ro nama tulang nami mandapothon hami asa hutomutomu hami jo haroro nasida, baen damang jo gondang panamunamuan i. boi hita di bagasan hahipason ro sian tonga ni bagasta be marpungu di pogu ni alaman ni pargellengonta di bagasan tingki on. Lumobi ma nang di hamuna saluhutna pargellengonnami marga Sihombing. Gabe tulang. Di haroronami di bagasan tingki on ndang pola manungkun be hami tu hamuna, nunga tangkas huboto hami, i ma di naung jumolo marujung ngolu laenami sian tongatonga ni bagas on, naung bostang na tapadopadop di bagasan tingki on. Di haroronami angka lae, huboan hami do eme na olo marlundu. Pangidoannami tu Amanta Debata di pudian ni laenami na sarimatua on, marlundu ma di hamuna hagabeon, marlundu ma di hamuna hapistaran, marlundu ma di hamuna nga jolma tu angka tingki na naeng ro pasupasuon ni Amanta Debata. Dohot huboan hami dohot boras pir. Asa pir ma inna pongki, bahulbahul do i anggo pansalongan. Pir ma tondi ni hamuna saluhutna na sahasuhuton, lujuluju ma di hamuna dalan ni panamotan. Emma tutu tulang. Mardomu tusi di hamuna saluhutna pargellengonnami marga Sihombing, opat tali masuk ma hami naeng Simanullang. Sibaen saput, parsiat, parsiat, bona ni arimuna. Saotik sidohononnami tu hamuna saluhutna bere nang ibeberenami di bagasan tingki on. Molo songon hami sian tulangmuna nuaeng, gomos do nang siondolhononnami tu hamuna. I ma di partuaon ni laenami na tapaadopadop on. Angka bere dohot hamuna ibeberenami, lului hamu hasadaon ni roha jumolo. Songon na nidok ni natuatua, sada ma hamu songon daion aek, unang mardua songon daion pola. Dibuat hamu pe moumou, dibuat hamuna nasa na tolap gogomuna, holan na pasangaphon di partuaon ni laenami na tapaadopadop on do. Alai molo so adong hasadaon ni roha di hamuna tu angka tingki na naeng ro, marisuangdi, ndang dapotan, ndang taruli pasupasu hamuna. Antong, gomos siondolhononnami tu hamuna berenami nang ibeberenami saluhutna, lului hamu ma hasadaon ni roha, dos ma rohamuna. Asa dapot songon na nidok ni natuatua, tampak na tajom ma rimitahi do gogona. Jadi sidohononnami songon na nidok ni natuatua, pala jempek do nang sidohononnami songon jamita laho ojakan di hamuna. Molo na baru sohot tu joloanna do sihirimonta. Molo na paborhat natuatua di pudianna do sipaimaonta. Marhite i asa didok songon i di pudianna, tarida ma hasadaon ni rohamuna di pudian ni on laenami naung sarimatua on tu angka tingki na naeng ro di hamuna saluhutna gomparanna. Jadi sidohononnami tu hamuna angka bere dohot hamuna ibeberenami, di pudian ni on laenami naung parjolo marujung ngolu on di hamuna saluhutna. Dipasupasu Debata ma di hamuna na so tubuan anak, tubuan anak ma dibahen Debata tu hamu tu angka tingki na naeng ro. Na so tubuan boru, dipasupasu Debata ma di hamuna tubuan boru tu angka tingki na naeng ro. Na so marhasohotan dope, dipatudu Debata ma sirongkap ni tondimuna tu angka tingki na naeng ro. Songon i ma nang sidohononnami tu hamuna, lumobi ma nang tu ibotonami naeng Ompu Hiskia dison. Ito, anggo di ngolunta on, jojor bona do hita anggo marhitehite hamatean i. Dilala roham nian ito, ndang unang jo nian matua i do anggo di pangidoanta. Alai jolma marsangkap dalanna, Jahowa do anggo na patontu langkana. Di rohanta nian ingkon jolo singkop jo marhasohotan ni on sude berenami on, alai pangidoanta do i tu Debata, ndang boi anggo sangkapta i. Sangkap ni Debata. Mardomu tusi di tonggo rajanta na bodari, huboan hami do dison ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Anggiat barita gabe, barita horas, barita na ganjang ma on di hamuna saluhutna gomparan ni laenami naung matua on na tapadopadop on. Jadi sidohonon nami tu hamuna pargellengon nami saluhutna, lumobi ma nang di hamuna na marhahamaranggi. Ris ma hamuna dapotan saluhutna. Lumobi ma nang tu iboto nami, tarap ni on lae nami on ate. Gabe tulang. Ro do hami eda tulangmuna Toga Torop. Manang songon dia pe hata Tonggo Raja, i do diulahon nami. Jadi molo sitaonon i, nga parjolo au sian i. Manang na boha pe angka poda sian hulahula dohot angka siadongan tubu, peopedanku ma i di bagasan rohana. Songon i ma hata sian hami Toga Torop. Mauliate ma di Tuhanta. Di hita saluhutna na marhulahula marboru, lumobi ma di hamuna pargellengon nami, marga Sihombing, di siala naung marujung ngolu, i ma bere nami, sian tongatonga ni keluargamuna marga Sihombing. Na turut do hami berdukacita di manogot on, di na laho paborhathon bere nami on tu inganan parsatongkinan i tongkin nari. Di hamuna pargellengon nami marga Sihombing saluhutna na sahasuhuton. Di haroro nami adong do huboan hami songon eme na manlundu, asa anggiat dalan nami manamiangkon hamuna, asa marlundu ma di hamuna panggabean dohot parhorasan di pudian ni bere nami on tu angka tingki ari naeng ro. Jala marlundu ma di hamuna angka hapistaran dohot hagabeon. Sai tubu ma di hamuna angka anak na bisuk, na songon na nidok ni hulahulamuna dongan tubu nami marga Manullang, baen pe si-Toga Torop, tong do songon i nang dohonon nami tu hamuna. Angka na so marhasohotan, tibu ma marhasohotan, dapotan rongkap. Angka na so tubuan anak, tubuan anak, na so tubuan boru, tubuan boru ma tu angka tingki ari naeng ro di pudian ni bere nami on, naung nialap ni Tuhanta sian tongatonga ni keluarga i. Nuaeng pe di hamuna angka raja ni boru, angka bere, sidohonon nami, tung songon i pe, songon eme na manlundu na huboan hami, manang parbue pir, songon gati parbue pir na naeng hupasahat hami tu hamuna. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondimuna sude na sahasuhuton di pudian ni bere nami on, tu julujuluna ma angka dalan ni pangamotan. Ima tutu tulang. Jadi songon i do ito. Ompung ni aha ro? Nangkin dohononku tu ho ito, unang marsak ho ito mamingkiri di parborhat ni bere nami on. Tu Tuhanta ma pasahat sude nasa hinolsohon ni roham. Molo tu keluarga manang dongan jolma, parsatongkinan do i molo pinaboa. Alai molo tu Tuhanta, dipasolhot ho, dipasahat ho, manang aha dipingkiri ho ito, tulus do baenon ni Tuhanta. Songon hata ni Tuhanta saotik sidohononku tu ho, tarsurat di Petrus 5 ayat 7. Tinggalhon hamu ma nasa hinolsohon ni rohamuna tu Debata Jahowa, asa disarehon hamu. Jadi molo Tuhanta, molo pinabotohon na sorat na di bagasan ngolu niba i, manang aha na piningkiran, dilehon Tuhanta do. Tuhanta do na boi pamalumhon dohot na mambuat na hansit na di bagasan rohana. Molo jolma ndang boi, dilean hepeng, dilean mas, dilean motor, arta na di portibi on, ndang boi marhasonangan anggo roha niba dohot tondi niba. Alai molo pinasahat tu Tuhan, Tuhan ma na mangurupi sude manarihon. Jadi pos do rohangku ito ra, asa boi aturonmu sude, ni on angka pahompu, angka bere on, tu angka tingki na naeng ro di pudian ni bere nami on, pasahat ma ngolum tu jolo ni Tuhan. Otik pe hatangki da ito, na pos do rohangku, na ingkon tongtong denggan baritam sude, mamimpin sude angka gellengmon da ito, ima jolo songon sidohonon. Bere nami nang ibebere nami asa jojor bona, molo hupinta annon gondang baju sahalak tu jolo, huampehon hami ulusna. Jadi dilala roha nami, di hamuna bere nami tolu, ibebere nami piga nangkin, pitu. Ha? Olo tulang, olo. Pitu. Olo, tulang. Angka ibotom. Ibo. Pas, tulang, pas, tulang. Pas. Pas. Pitu, iya. Jadi dilala rohanami, ala nunga marpahompu do on laenami on. Pahompu sian anak, pahompu sian boru, turatur hamu annon i, dohot nonon ate. Baju tarak ni boru lah. Pataru ma hami marhite uninguninganmi, naeng pasahat ulos hami. Tu berenami, nang ibeberenami, nang tu pahompunami di bagasan tingki on, jala baen gondangna alang-alang dairi. I do, marbaju ma do pasanganna. Baju do pasanganna. Na marpasangan baju, na marpasangan. Dilala rohanami masuk ma hamuna bere tu jolo. Asa hupasahat hami ulosmu. Dos ma rohamu, Bang. Tulang do inna hatubuan ni renggerengge. Horas ma hamu uhum martulang, songon i ma nang hami maribebere. Emma tutu. Marhite i hupasahat hami ma tu parsiat. Alai jumolo ma jo hupangidohon tu dongan tubungku na adong di huta on. Dongan tubu nami marga Sianturi na adong dison. Ro ma hamu asa tabaen ulos tu parbereonta on. Adong do dison? Songon i ma di hamuna tulang nami Sianturi na di huta on. Ro ma jo hamu tu jolo on gokhon ni dongan tubumuna Sianturi. Nunga sahat sonari tu hami acara on. Jadi dison amang huboan hami do opat ulos. Jadi parbagi ni ulos on amang, hamu ma na mameakkon. Ima parjolo ma jo tu siangkangan, maju ma jo ho, anggi. Nunga siangkangan, baru tu ibotona ma. Ibotona maju, sahala. Tor tu jolo ma. Asa tor di ibotona tulang i pameakkon. Ibotona, nunga. Sada ma tu pahompu, parsagoman. Nyoman ate. Sada nai. Sada nai. Maju ma Pak Galang. Ulos na hupasahat hami, anggiat ma mangulosi anak, mangulosi boru ma i di hamu tamba ni naung adong. Di pudian ni amangboru on, anggiat ma antong dilehon Tuhanta di hamu sada ni roha dohot dame, asa boi hamu marsada ni roha patulushon amangboru on tu inganan paradilan parsatongkinan i. Jadi tung songon i pe ulos na hupasahat hami, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Songon i ma hata sian hami marga Sianturi. Bere nami. Ba tulang. Tubu ni lae nami na tapadopadop on. Sada ma utusan di hamuna. Sada utusan tu ibebere nami. Sada utusan tu pahompu. Paopathon ibebere nami si Marima. Songon i ma sian hami. Baen musikna. Maju, maju, maju. Pahompu. Pahompu, pahompu. Oke. Hulahulamuna marga Manullang. Sesuai di tonggo rajanta na bodari, opat do sian hami hulahulamuna marsiat Simanullang i. Songon on ma parpeakna. Sada ma on di borunami Nai Pambu. Sada ma si Pambu. Baru ianakhon ni berenami on. Parsagoma ma sada tu anakkon ni berenami on. Parsagoma ma muse tu boru ni berenami on. Musik nami. Asa hupasahat hami jo ulos sipasahatonnami tu pargellengonnami. Baen hamu ma jolo musikna na tabona i. Baen hamu ma. Pajonok nantulang asa tarbege. Tonggo Raja, opat ma sian Togatorop, hamu ma mangaturhon. O, i do. Hami ulos on. Mangaturhon, ndang halak i pola mangatur. Au sandiri mangatur ate. Jadi sipasahatonnami sada ma ala bona ni ari on, dapotan ma hamuna na marhahamaranggi. Ompu Galang dohot laengku Ama ni Peri. Na paduahon, sada ma utusan tu berenami, tubu ni laenami na tapadopadop on, sada ma tu ibeberenami. Ala opat do, sesuai keputusan Tonggo Rajanta na bodari. Maju. Songon i ma sahatanna sian hami bona ni ari. Mauliate. Engonnami on, baen gondangnami na opat tusi. I do, tor maju ma, maju, maju, dapothon ma tulang i. Jadi sai anggiat ma tutu sangkot gabe na uli, gabe na denggan tu angka tingki na naeng ro jaloonmuna sian Amanta Debata, lumobi sian hami nang hulahulamuna. Jadi songon hata panimpuli sian hami saluhutna, tu hamuna pargellengonnami, asa palpin na bulung sihupi, lomak do i anggo bulung ni ompuompu. Di pudian ni laenami na tapadopadop on naung sarimatua on, di hamuna saluhutna na sahasuhuton, manghorasi ma sahala ni ompu. Emma tutu. Marhite i, hupasahat hami ma tu hamuna pargellengonnami, atik boha adong sidohononmuna. Gabe rajanami, di las ni rohamuna i, naeng ro ma nian hami marsomba tu hamu, alai Tong do angka podamuna i dohonon nami di tulang. Nang suda tinda pulung, nang so sangkot palia. Nang suda uhum nami mandapothon raja i, molo tung pe sipatopa ni tangan na so sadia. Molo pe tung holong tangan marsomba hami mandapothon hamu raja nami, las ma roha ni badan nang tondimuna. Amang na malo nami. Asa borhat jo hami laho manomba-nomba saluhutna tulang nami dohot rombonganna. Baen damang gondang somba i. Borhat hita, borhat hita. tulang. Alai boha baenon, partingkian do na mambaen. Molo tung pe di pogu ni alaman on huparpisoi hami hamu rajanami, ndang na mangorui sangapmuna. Asi ma roha ni Tuhan, asa ditambai ma tingki na lehet di hami laho pasangaphon hamu tulangnami. Molo tung pe di tonga ni alaman on rajanami, hupatangkok hami hamu, nung martonga ni bagas ma hamu angka tulang. Gabe jala horas, aek godang do inna tu aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Ai dia, tor. Alai didok hamu songon i di tonga ni alaman on, dibaen hamu parpisoanmuna hami, tor sanggap baen hamu sian i. Toe, tor siuk ma tulang i. Gora ma tulang. Jadi songon i do. Nunga dipasahat hamu be nangkin piso i tu hami tulangmu. Alana hami mardongan tubu do. Didok rohanami, jumolo ma jo pasahat hamuna tu tulang mangihutnami. Pasituak na tonggi nama goar i. Olo, Pasituak na tonggi. Idia tulangta Sianturi? Sido. Jalo ma na tulang, Pasituak na tonggi do goarna tulang da. Ima gabe jala horas di hamuna saluhutna pargellengonnami marga Sihombing. Manortor hami angka tulangmu, ro do hamuna laho manomba-nomba mardongan hepeng. Songon na nidok ni natuatua, nihutur dangkadangka madabu ebeng-ebeng. Ro hamu marsomba maradophon hami, baen hamu do tangannami mardongan hepeng. Alani, sai anggiat ma tutu tu angka tingki na naeng ro dapot hasadaon ni roha di hamuna, pasupasuon ni Amanta Debata. Molo na mangula pe hamuna dipasupasu Debata ma, gabe ma na niula ni tanganmuna di balian. Molo na marpampahanan pe hamuna, sinur ma pampahananmuna di huta, pasupasuon ni Amanta Debata. Tu horasna ma nang hajolmaon di hamuna saluhutna. Asa gohannami ma songon na nidok ni hata ni natuatua, asa juma ni 17 ma inna tu juma ni 18. Pasupasu na hupasahat hami tu hamuna, ampe hamu ma i tongon martonga ni jabu. Emma tutu. Songon i ma hasahatan sian hami, mauliate ma. Jadi dos ma roha tulang, sahat tulang ma hasahatan i. Dos rohanta. Ndang i nama, mulak-mulak do songon i paradatan. Jadi songon i ma di hamuna na malonami, ala nunga sintong ulaonnami naeng di bagasan tingki on. Songon na nidok ni natuatua, asa tinahu inna mual tio binahen tu panuhatan. Baen ma sitiotio, laos padomu ma nang hasahatan. Partingkian on. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Dohot tulang mangihut Sinaga. Hulahulanami Tamba. Partingkian on pasahat hami tu hamuna. Dohot tulang mangihut Sinaga.